Terima kasih sudah like, subscribe, share, and comment this video. Have fun! Kaba klasik Minangkabau, kaba Magek Manandin. Ramilah pakan tujuah koto, rami nan sadang tangah hari, dikarang kaba curito lamo, untuak parintang-rintang hati. Tatkalo jarek ka dikambang, jatuah badarai bungo lado. Tatkalo surek ka dikambang, ikolah carito sabananyo. Banda urang kami bandakan, padi barapak di pamatang, disaok jo daun jarami. Ka urang kami kabakan, antah talabiah, antah takurang, kok salah mintak diubahi. Galanggang Puti Linduang Bulan. Kalau dikana-kana bana, dibujua-bujua jo pikiran, sabarih tidak nan lupo, saambun tidak talampau, adolah rajo nan tasabuik kaluaran, asli rajo sunduik basunduik, bukannyo rajo dang babali, iyolah rajo nan usali. Baliau baduo badunsanak, nan bak sarupo anak balam, sikua jantan sikua batino, nan banamo Puti Linduang Bulan, iyolah di ranah Sandiang Baka. Pado maso dewaso itu, takana bana dek Rajo Kuwaso, lalu bakato maso nantun, "Oih adiak kanduang janyo ambo, adiak den Puti Linduang Bulan, kamari malah janyo ambo, ado nan takana di kiro-kiro, nan tarumik di dalam hati, iyo tak adok diri adiak, mukasuik nak mancarikan adiak junjuangan." Manjawab Puti Linduang Bulan, "Oih tuan kanduang janyo ambo, salorong tantang itu, pulang maklum pado tuan, ambo nan tidak duo bicaro." Lalu dipanggia malah dubalang, disuruah guguah tabuah larangan, pahimbau urang dalam nagari, sarato tabuah babuni, sahuik manyahuik tabuah nan banyak, tabuah Jumaik panyudahi. Lah bahimpun urang banyak, gadang ketek tuo jo mudo, nan di lurah alah mandaki, nan di bukik alah manurun, rapek papek kasadonyo. Tidak tabado banyak umaik, nan pakak hariak-mahariak, nan bisu languah-malanguah, nan lumpuah badukuang juo, sanan bakato panghulu dalam kampuang, "Ampun ambo daulat rajo kami, apo sababnyo tabuah babuni, di mano koh panghulu salah hukum, atau koh dubalang rabuik rampeh, nagari mano koh nan manyarang, atau koh parik nan tarampa, atau rando dapek malu? Kok digantuang kami tinggi, tuanku juo nan ka rugi. Kok dijua kami jauah, tuanku juo nan kahilangan. Namun nan bana kami sampaikan juo." Sanan manjawab Rajo Kuwaso, "Bukan panghulu salah hukum, bukan nagari didatangi musuah, indak parik nan tarampa, iyo taniaik dalam hati, takana dalam kiro-kiro, handak mamancak galanggang, iyo galanggang pancari judu, iyolah ka judu Puti Linduang Bulan, alah patuik pulo inyo basuami." Manjawab panghulu dalam kampuang, "Kalau baitu titah tuanku, kami junjuang bagai gumalo, kini juo kami sugirokan, basiap malah kito kini." Alah dibuwek malah galanggang, sarato disuruah maantakan surek hilia mudiak. Banyaklah urang nan datang, nan mudo-mudo baduyun-duyun, nan gadih-gadih babondong-bondong, datang ka ranah Sandiang Baka, galanggang bamuloi hanyo lai. Rami alek Allahu Rabbi, darah ayam bak dibandakan, patah taji bak disukati, tulak batundo bulu ayam, siriah manjadi sarok balai, gambia manjadi tanah liyek, pinang manjadi dama tondeh. Alah sapakan galanggang rami, ramilah rabab jo kucapi, pupuik saluang tidak dietong, bakumpua anak mudo-mudo. Padi lah babumbun-bumbun, pinang masak batandan-tandan, anak gadih baduyun-duyun, nan bujang lah batolan-tolan. Lah lamo galanggang rami, alah banyak kabau nan habih, habih bareh bapikua-pikua, balun dapek nan ka judu, iyolah judu Puti Linduang Bulan. Balam tambago tigo gayo, murai babuni ateh pintu, salam takzim badan ambo, kaba baraliah tantang itu. Sungguah baraliah sanan juo, aliahnyo kapado Datuak Bandaharo. Itulah urang nan tasabuik, nan geniang di kampuang Situ Mangkuto, di ranah kampuang Sumani, muluik manih kucindan murah, tahu di adat dangan sarak, urang kampuang suko samuonyo. Sadang dek Datuak Bandaharo, sadang duduak di surambi, alah tasirok darah di dado, hati nan tidak sanang lai, lah hilang pangana sakutiko, tidak batantu dirusuahkan, hati nan sadang bauweh-uweh juo. Tampaknyo si Bujang Salamat di halaman, mambawok surek nan sapucuak, sanan bakato si Salamat, "Manolah Datuak jainyo ambo, ikolah surek nan sapucuak dari Tuanku Rajo Kuwaso dari ranah Kampuang Dalam." Surek ditarimo dek Datuak Bandaharo, lalu dibaco malah surek dari awa sampai akia. Surek panggilan ka galanggang, alah rapek basa jo panghulu sarato anak rajo-rajo. Sadang dek Datuak Bandaharo, alah sudah surek dibaconyo, dipikia-pikia dimanuangkan, alah taraso dalam hati mukasuik nak pai baralek. Alah mahimbau Datuak Bandaharo, adiak kanduang si Bujang Salamat, adiak ambiak malah kudo, lakekkan pulo pakaiannyo. Dek urang Bujang Salamat, salasai pulo nan bak kian, alah mamakai Datuak Bandaharo, dilakekkan sarawa panjang, diambiak baju biludu, basaruang bugih sapik udang. Alah dipakai deta saluak, dikunyah siriah nan sakapua, alah manurun inyo ka sabawah, alah tibo inyo di laman. Bakaja bayang-bayang gigi, gigi putiah bak camin taruih, alah diracak malah kudo, si Bujang Salamat mairiangkan, dibawo ayam sikanantan, sarato urai tigo kaco. Alah sarantang pajalanan, dek lamo lambek di jalan, labuah panjang basiku-siku, pudiang ameh barumpun-rumpun. Hampia ka tibo hanyo lai, alah tibo inyo di sanan, di ranah Sandiang Baka, di galanggang si Linduang Bulan, inyo lah turun ateh kudo. Alah disonsong urang nan banyak, disonsong basa jo panghulu, samo dubalang nan barampek, hiru-biru urang nan banyak, urang lah rusuah kasadonyo. Alah datang urang nan patuik, nan ka judunyo Puti Linduang Bulan. Urang banyak lah hiru-biru, maliyek urang nan baru datang, lalu bakato maso itu, "Ikolah nan ka judunyo Puti kito, alamat alek ka lakeh usai, nan manang basanang hati, nan kalah tamanuang sajo." Kaba baraliah hanyo lai, aliahnyo di sinan juo, baraliah kapado Rajo Kuwaso, lah naiak baliau ka ateh rumah, bakato Rajo Kuwaso, "Adiak kanduang Linduang Bulan, mangapo mangko lai-lai juo adiak kanduang mamakai malah? Alah datang rajo nan patuik, kalau diuji samo merah, jikok dikati samo barek, bagala Datuak Bandaharo, urang ranah Kampuang Sumani." Sadang dek Puti Linduang Bulan, alah sudah inyo mamakai, dikunyah siriah nan sakapua, alah turun cando ka laman, diiriangkan dayang jo panginang, kipeh basabuang kiri kanan. Alah tibo cando di galanggang, siriah talatak dek si kambang, bakato Puti Linduang Bulan, "Oi Tuan Datuak Bandaharo, mari kito naiak ka rumah, nasi tahedang alah dingin, bungo di karang alah layua, Tuan nan tidak datang juo, iyo bana bak pantun urang. Alah panek ambo dek babansi, rabab tasanda di pamatang. Alah panek ambo dek mananti, Tuan nan tidak kunjuang datang. Kini baitulah dek Tuan, tidak guno lamo di siko, kito naiak malah ka rumah, urang lah rapek manantikan, sarato imam dangan khatib." Tidak lamo antaronyo, alah bajalan Datuak Bandaharo, duo jo Puti Linduang Bulan, alah naiak ka rumah gadang, alah diduduakkan Datuak Bandaharo sarato jo Puti Linduang Bulan di ateh kasua nan gadang. Alah sudah mamakan siriah, diambiak tampek parasapan, dibaka kumayan putiah, asok mandulang ka udaro. Alah manyambah Rajo Kuwaso, kapado basa jo panghulu, sarato imam dangan khatib, niat jo kua nak nyo lapeh. Adiak ambo Puti Linduang Bulan, duo jo Datuak Bandaharo, mamintak ambo basungguah-sungguah kapado imam dangan khatib, sarato basa jo panghulu, angku kawinkan kini nangko, tolong bacokan doa salamaik, kok lai untuang bakakalan, jan ado cacek maro malintang. Sadang dek imam dangan khatib alah dibaco khotbah nikah, ijab jatuah kabul dijawek, alah kawin Datuak Bandaharo dangan Puti Linduang Bulan. Di muko saksi nan barampek alah dibaco doa salamaik. Lamo sabanta antaronyo, urang banyak mamintak pulang, baitu juwo imam dangan khatib, sarato basa jo panghulu. Kudian kok lai umua samo panjang, batamu kito kudian, mintak dilapeh jo hati nan suci. Manjawab Rajo Kuwaso, "Kalau baitu kato Tuanku, ambo tarimo jo hati suci, tantangan minum dangan makan, kalau ado labiah atau kurang, walaupun muluik nan tadorong, mintak maafkan banyak-banyak." Mandanga kato Rajo Kuwaso, manjawab pulo urang nan banyak, "Namun taupek jo tapuji, jan manjadi sasuatu, kami bajalan hanyo lai." Alah pulang urang nan banyak, sabuang baranti hanyo lai, nan kalah baibo hati, nan manang basuko-suko, urang alah pulang hanyo lai, pulang ka kampuang masiang-masiang.